Karbi Rong Asar Amei KRAA Central Committee atum pen solar project along kahuri sai aputhak kahumri dam. Lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo Longti Kathar arong along solar project along kahuri sai aputhak Karbi Rong Asar Amei KRAA atum pen chethan chimumdet aphi klardak alamthe rat aphan pherangke amei pen pachinipon. Sonsi solar project affected area arong asar do-an aparta Karbi Rong Asar Amei Central Committee atum pen adim aklong an humri damsi chethan chimum ajaimek dodet pen aphi pherangke amei kangnipon. Sonsi alanglitum pen kaningjepon ateng ke haladak kedo arat atum pen ke kachedondunde puke thangnat alamthe ta avedo. Sitame komatne inut banghini atum methang jongjong ale mate political ale aphan chot ke ladak nanghuridun saiver nangnelo pusi pachinipon. Athe ground zero ke solar project affected area mate local atumsi chini chot. Angtan pen atum ke half knowledge chot ke nanghuridun sai nangnelo, pasiksakdun vervedetji aphan pachinipon. Jongsi non iphrang kevangji along pasiksakdun bom alang pulote sai jokje Karbi Rong Asar Amei atum pen ta kaprek asai deng nangkokpo pusi pini bangso achutai along pen pachinipon. Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, North East Today News. Kadokave solangdo arat nangtum a channel kelang kadokave solangdo Karbi arat aphan ta kardom pajirlo lapen ke nanglitum labangso pherangke abutung nangtum dak nelitum along nangkehumri thek apot pen labangso alam pachitak thekji apot nang aphan nangtum aphan suri suri kachoro pilo. Lasi pini nelitum ladak nangkehumri nangkok alamthe ke lapu helo. Ladak Khatkhati Rong Kathar arong nelitum nangkehumri nangkok ke lahelo. Ladak border, Borjan. Borjan ahavar along. Laso solar project aputhak dak arong arat nang rong korat kethom labangso arat aphan a-comment nang en nangji mate nang labangso aputhak nelitum aphan nang inquiry nangpo aputhak si nelitum Central Committee pen nelitum labangso project aputhak pen nelitum labang korat kethom arat atum pen pini chetong, arong asar atum pen chetongsi pini lam chethan longlo, chingki longlo, pen ladak rong korat kethom arat mate arong asar atum pen thangnat alam avelo ladak solar project kebiji pu aputhak abangke. Lapen komane rat chari asong atum ladak kapasiksakdunji pu abangke lake chokchedetji, ladak arong arat akesung mate akeboi aputhak alam abangke lake arlo si chethan un-elo lahai aputhak alam abangke. Lasi pini rong korat throksi arat akesung akejok, kejokji aphan abangke akaprek atovar avelo. La solar project kebiji aputhak anchotlo, lasi nelitum Central Committee aphan nanghanglo, nelitum pini inquiry lo, pini longlo, lasi labangso solar project abangke pini le pabivekji aphan si nelitum Central Committee Karbi Rong Asar Amei ahin pen ta nelitum chedondunlo. Neli ahin pen keningjeji ke la-an. Pherangke akorte aphan kardom pajirlo. Lasi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen pini dak Longkathar arong along Borjan non solar project kebiji aputhak ningkan hini kethom bak dolo, laso aputhak huri o huri sai dolo. Te office tame nelitum Karbi Rong Asar Amei pen ke nelitum thangnat kacherapdun ta avepinlang, lamthe isinat ta kaningje avepinlang. Te office sitame non malom churi sai lam chepar pangjar lahaihui aputhak kedo karjulong pen dak Borjan ahavar rong asar atum pen lapen ke solar project keparlo atum an arong rong 23 atum aputhak pini lam chepachoi nangpo alamthe nelitum humri vanglo. Lasi nelitum dak kahumri ketheklong ateng pen arong adon aphai labangke don 400 bak doji, hemplak hemcher pen, lapen ke don aphai, monit aphai pen ke 600 bak doji. Lasi la solar keparlo pon alanglitum arong pen angtan kepon. Laso alongle along nelitum langdamlo. Sitame ladak mo aphi keche kebe atum pen longle kacheraikomji avarsai abang asap o katikup doji. Lasi nelitum ta inquiry lo, ahokpet theklonglo. Lasi dak alongle kachiraikomji aphan pulo tangte isi nangli pen neli jongjong pen un-edetji, sorkar pen jongsi kacherap do lapen ke ako sorkar pen jongsi protection pibe pulote mo kevangjilang Karbi atum aphan asap-o ketora doji pu nelitum pini dak kahumri pen ke thekponlonglo. Lasi pini laso dak solar aputhak abangke nelitum ahin pen, rong asar ahin pen, Karbi rong asar ahin pen abangke thangnat sitame nelitum akimi akhingno puta non mathedonde. Tevoiphit sitame mo aphi kevangjilang pen longle kangraiji abangsi ilitum ketheklong ke-ong. Lapen ke laso solar aputhak along abangke mapak asong sitame je politics pathu-edet asonte meji, athe ladak solar aputhak ako jongsi sorkar pen ma opposition atum pen sitame laso aputhak puthot ako chingvai thura, akimi akhingno aso aputhak ingsir thura isi chingvai pen te meji masi pu matha. Bang sarpalamthe do, aphirui ta thithe nangji, lapen ke akaibong ta lokle nangji pu asar lamthe te do. Ahut pen pulo tangte akaibong lokle nangji, aphirui the nangji pu ason do. Committee pen nangkehumri kevang alamthe ke lalo, je ladak kedo arat atum sitame mesen be-et pen mo kevangjilang sitame thang arleng hian patangte monit hian angbong sitame thang akesung keboi avedetji aphan alanglitum kematha pen dak nelitum abangke solar ke biponvekpo pusi alanglitum la rong 23 arat ke pini alanglitum ridak nangchipidunlong nelitum aphanta, lapen laso aputhak asong asor atum aphan tame un-an ke nangcherap nangchetodun tha pusi alanglitum tame nelitum aphan lam nangchiningridun. Lasi nelitum abang Karbi Rong Asar Amei pen abangke nelitum pini dak kevang pen ketheklong abangke la nelitum media athengno lo nangpaklangdun-iklo. Kardom. Rong 23 arong asar atum pini la an angbong abang ko-an lo chetong pini? Attendance do bo. Ha? Susi. 23. 23 alanglitum oreng no detpo, amekar atum nangdun he. 20, 20 abang tongdun na. Seta labang ke ridak alangtum chipitanglo pusi nelitum aphan nangpachini. Nelitum mathaponlo, laso alam aputhak sitame dak ke sorkar ahin pen kali pulote labangso dak arat akesung pajok un-elo. Lasi mo aphi kemesenji aphan abangsi CEM along pen sitame nelitum chingki dampo, alangli ahin pen akimi atovar ansusi kepachok keme kechokji aphan nelitum kachingvai damji aphansi isi a-team nelitum selamlo. Kacheparai alamthe ke lahelo, nelitum ladak arat atum aphan nangchiningri ateng pen sorkar along pen sitame isi chokche pule jongthip ta hingno, kechok abidi ta ingvai nangji. Pen dak kedo amekar atum, arat atum arong aso aphanta pidet pen mo aphi alangtum aphan joi kejoi vangji aphan laso alamthe nelitum ingsirponsi hala sorkar asor council asor aphanta nelitum laso aputhak memorandum staff pidamthuji pusi nelitum pini dak cheparailo. Dak asar chetong atum an pen.